Эртэ урдын сагһаа элинсэгүүднай түүдэгэй галые дүхэриглэн тойрожо, ёохоролдог заншалтай. Ёохорой дуунда уянгата аялганууд, маани тарнинуудтай, шэдитэ үгэнүүдтэй адли хүсэтэй, нүлөөтэй гэжэ хэлсэдэг. Чайковскиин нэрэмжэтэ урлалай колледжын оюутан Эльвира Жанчибон шэнэ клип олоной һонорто дурадхаба. Энэтнай минии түрүүшын клип. Үзэлэй һонирхолтой байгаа болоходо. Тиихэдэ клип соомни дүрбэн эрхүү буряадуудай ёохор би дуулнаб. Тиигээд тэрээхэн бүхы ёохорнуудые суглуулаад, бүхы ноото юумэн бэшээд, Иван Юрьевич Ларионовто үгөөд, намда бүхы юумэ, аранжировка хээ. Клип буулгалгада түрэл колледжын ехэхэн туһа хүргэлсөө. Харин бусад ажалынь Буряад ТВ субаг бүтээлсэһэн байна. Гоё клип болоходонь ехэ баяртай байнабди. Манай багшанаршье баяртай, оюутад баяртай. Мүнөө улас хоорондын Алтаргана наадан болохоёо байна ха юм даа. Алтарганын урда иимэ шэнэ ёохорой дуун бии боложо байхада ямар гоёб гэжэ би һанаандаа һанажа байнаб. Эльвирамнай һургуулиһаан абан, минии һанахада, бэрхэ басаган байгаа. Юундэб гэхэдэ, иигээд һургуулида һураһан үхибүүд ерээд лэ саашаа бэрхээр лэ һурана лэ даа, тиимэ журамтай. Тиигээд лэ энэ дуугаа дуулахадаа, буряад арадайнгаа дуулахадаа ехэ тиимэ үнэн зүрхэнһөө дууладаг, түргэн дуундаа сээжэлдэдэг. Ёохор дуу хатарай асари хүсэтэй долгинуудай үлхөөн, элинсэгүүдэймнай дамжуулһан сэнтэй бэлэг. Тэрэ хадаа угай хүсэ шадал, хэдэн зуун жэлнүүдэй туршада бидэниие дэмжэдэг ёһо заншал. Эгээл хүшэр сагуудташье бата бэхи байдал үршөөдэг юртэмсын хатар. Александр Цыренов, Иннокентий Тубаев, Буряад ТВ.